بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ЛерхӀаме бусалба нах, мехкахой. Хьажал, хӀара сага цӀагӀа сий дола Къуръан да-кх, Дала лакхдаьккха дола. ТӀаккха Къуръанаш дукха да вай цӀагӀа, тӀаккха дукха метте уж Къуръанаш дӀадехка шиъ, кхоъ дӀадала уллаш хул, дешаш хулац. ТӀаккха уж Къуръанаш цӀагӀа иштта доаддар вайна ма харра нийса дац, йоах Ӏаламнаха. ХӀана аьлча Къуръан дешаш хила деза, Къуръан лерхӀам болаш хила деза. ТӀаккха хьажал, уж Къуръанаш шоай нагахьа санна шун чам бале, шун маьл баккха шун чам бале, цу Къуръанца наха пайда эца болаш, цу Къуръанца пайда мел эцаш, аз мел дешача хана шоана маьл хургболаш къемат чу даллалца. Цхьа акци я вай объявить еш, уж Къуръанаш укхаза КӀай-Маьждиг тоал шоана, укхаза Кури-Юрта, ну, городское поселение Сунжа, укхаза Зугаев Мухьаммад чу вола маьждиг да из, укхаза кирпич завод дола. Цига чу хьакхухьаш, шо цу маьждига чухьнахьа дӀачудаьлча справа цхьа кури еш я шоана, подоконникаш, цу тӀа Ӏотехка ма деза шоана, цигара вагӀа укх чу хьакхухьаш. Е Къуръанаш, е шийга йолаш йола, е мо йола бусалба наьха духар, кителаш хул-кх вай цӀагӀа, дукха ядаш, из ца деш, лела ца еш, е хьалха лелаяь яле, уж кителаш укхаза складе вахаш хьакхухье, уж кителаш вай хоза йитта-йитта, хоза аьшка тохаш, хоза дукха хьаӀоаяь, уж вай, уж кителаш езаш бола наха дӀалургья вай, бусалба наха. Зерате аравала безам болча сага, е рузбане ах безам болча сага, уж кителаш дӀалургйолаш, хӀана аьлча вайга тахан яле дукха ба вайна йоацаш, тӀаювха хӀама йоацаш дукха мах ба вайна. Цу хӀаман маьл хургба шоана, бакъдар аьлча, цу хӀаман тӀа вож дакъа мел лоацача хана АллахӀ раьза хургва шоана. Къуръанаш вай хьагулдича, Дала аьннадар, цхьа акци я вай цхьан бетта. Цу кителашта, Къуръанашта, уж вай хьаӀоаяьчул тӀехьагӀа, Дала аьннадар, Къуръанаш хьужаренашка дезача сага дӀа-хьа лургда вай, уж кителаш хоза хьаӀоаяь, хоза уж йитта-йитта, хоза хьаяь, уж дӀа-хьа екъаргья вай езаш бола мискача наха, зерате аравала безам болча сага е мутаӀаламашта дале. Даьла духьа хилда, Даьла наькъа тӀа дакъа мел лоацачунна. والحمد لله رب العالمين.